Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and my co-host is on Zoom with me right now. Good morning, good evening, good afternoon. Ishii Terumi. 皆さんおはようございます。こんにちは。もしくはこんばんは。どうも石井てるみです。今週も外資系裏技英語をお送りしてまいります。よろしくお願いします。Terumi, how are you today? Great! How are you today, BJ? I'm feeling good. Feeling good. 流れる街で見つけた Paradise. That's a famous Japanese pop song. Love it. I love these. Anyway. It's Da Pump ね。Da Pump. そうそうそう。もしもあ、よく知ってるね。Okay, anyways. はい。Come on, baby. はい。Actually, tell me, the reason I'm feeling good is because I'm excited about the episode today. Wow. What kind Question. of... Yep. Do you remember right back at the beginning, we did an episode on Team Japan here. すごい昔にありましたね。Team Japan here という裏技を私が覚えているか Of course. That's a very important 裏技. Say your name at the beginning and then you can ignore the rest of the conference call. Exactly. Just show your presence nice and early and then you can relax and just do other work in the conference そう call. 一番最初にね、私ここにいますよって言っとけばね、もうあとはもうね、他のことやっててもバレないですよというね。ちょっとあんま良くない裏技でございますけれども。はい。最初にね、最初に存在感を示すのが大事ですよと言いましたね。Yeah, I think that's the real point. Yeah, 存在感. 存在感。Well, 90 episodes later, or 90 plus episodes later, we are going to do a sequel to that episode. 90エピソードを経て、もうそんなに経つのか。Team Japan's Here の続きのエピソードをする。A sequel, is it like a follow-up? Yeah, a follow-up. Follow-up. Wow! Exciting news! It is exciting news. Yeah, なんかね、この裏技結構本当に使えるんだと思う。I think many of our listeners found that 裏技 useful in their working lives. Oh, I do think many of our listeners found it useful in their working lives. ねえ。BJ! なんか今繰り返さなかった Did you just repeat what I'm saying? No. I didn't repeat what you're saying. I'm echoing what you're saying. Echoing? 何 echoing って Echoing Echoing is today's urawaza. Okay. Are you ready to learn how to echo? Echo. じゃあ裏技教えていただきましょう。Okay, firstly, let's take a look at that word, to echo. Tell our listeners, what is an echo? エコーって反響とか、なんか響くこととか、あれでしょ、山彦とかじゃないの。ヤッホーって言って、ヤッホーって山から帰ってくる。I guess that is an echo. That is あとね、yodeling. That's a yodel. That's a yodel. ヨードリングって言うんだ、英語で。And the sound that comes back is the echo. そう。山でね、ヤッホーって言ったら帰ってくるのが、それがエコーだったりね。あと日本ではね、愛をください。愛をください。なんで知ってんの BJ? Hey! These are all from when I was Hey, why do you know this song? Honestly, it's like one of my karaoke songs. 嘘 BJ だってカラオケ下手だって自分で言ってたじゃん。歌わないのかと思ってたよ。Well, when I want to learn the animal names, I sing that song. あ、そうか。動物の名前たくさん出てくるからね。すごい。ダパンプのフィーリングも知ってたし、エコーズの。No, I didn't know the pump feeling. I only know もしも。if ね、if。へえ、それも知ってるんだね。へえ、結構 BJ が J-POP も知っているということが分かりましたけども。そんなことはさておきですよ。Okay. Well, I think what you're talking about there is the echo, but as a noun. Have you ever heard the word echo used as a verb? エコーっていう時は名詞として確かに聞いたことあるけれども、動詞としては使ったことないと思うな。Maybe not. Well, it means either to repeat or to have the same thoughts as. はは、エコーするって動詞で使うと repeat 繰り返す、もしくは同じ考えを持っているとか同感ですとか、そういった意味もあるんだ。Exactly. ほう。
同意しますよとか。へえ。So, how do you use it? Okay, well, here's two examples. The same sentence said twice. Our biggest client seemed happy with the new product, and the smaller accounts echoed that view. You could also say, and the smaller accounts shared that view and told us. へえ、echo that view っていうのと、share that view and told us がほぼ一緒ってこと？ Is that the same meaning? Yeah. Wazako, our friend Wazako, is not happy with the management of the management style of the CMO, and I echo her concerns completely. はいはいはい。ちょっと待って、一個前の私たちの最大のクライアントは新商品に対してハッピーでありまして、そしてで、smaller accounts より小さな取引先も echo that view っていうのは、まあ、それに同意した、同じ意見を持ったっていう訳でいいのかな？ Yeah. Okay. Share that view. Echo that view. Why did you add and told us? Well, I think you could share the view, but that implies that that's how you think. And I think with echo, it also implies that they're telling you as well. You can maybe have the view, share the view. You know, share has two meanings, like share suru, as in to actually, ご飯シェアするみたいな。you know, give to someone, but also it could mean just that you have the same opinion. Oh, okay. But I think the echo, what I wanted to say there in that example is not only do they have the view, but it's echoing to us. It's coming to us, the sound. なるほどなるほど。ただ同じ意見を持っていただけではなくて、さらに同意しますよということを私たちにも伝えてくれたと。同じ意見をこう表明したということまで含めてのエコーなわけね。So that's echo. Okay. Now let's look at it in terms of an urawaza. Okay, have you ever been in a workshop or a meeting and you've been asked your opinion on something? Okay, maybe like a hanseikai. You've been asked for your opinion on something, but there's lots of people and you're towards the end. はいはいはい。はい、例えばワークショップとかミーティング、何でもいいんだけれども、意見を聞かれてって、で、まあ、たくさん人がいるのかな。で、順番に答えていきます。で、自分は最後の方にいて、そういう時ありますよね。なんか言いたいことほとんど言われてしまったな、みたいな。Yeah, all the good things, all the interesting things, all the unique opinions have already been said. いいこと、面白いこと、ユニークな意見。もう、大体、先に言われてしまったよっていうのはね、あるあるですね。Okay, I'm trying to think of an example. Imagine your boss is retiring. Okay, your boss, who you love, is retiring. はい、大好きなボスが引退します。Would you like to say a few words? One person, two people, 19, 20, 21 people have said their words. Now it's your turn. How can you still be original? 自分の前に21人がね、ボスに向けて言葉を述べた後に、私だったら一発ギャグをやるかな。No, I'm just kidding. No. 冗談ですけれども、はい。No, I think that is one way. You want to say, so you have to be interesting. You have to be fresh. Yeah? You don't just want to repeat what someone else had already said. そうね。なんかリピートするだけだとちょっとつまらなくなっちゃいますよね。So you don't repeat. Instead, you echo. はあ。繰り返すのではなくエコーする。どうやって？ Butcher, I just want to echo what has already been said. You were a really, really great boss. ほう。I just want to echo what has been said already. And that is the urawaza phrase today. BJ ね、実は私多分これ外資系企業にいた時かな。一人一人感想を言わなきゃいけないような場面で最後の方になってくると、なんかね、たくさんの人が I think what I want to say was pretty much covered. なんか pretty much covered already っていう表現を使う人がすっごい多かった気がする。Okay, yeah, yeah. だけどなんかエコーってかっこいいね。Yeah, I think pretty much covered implies なんかもうすでに言われちゃったんですけどって日本語でもちょっと前置きで置くことはあると思いますけど。Yeah, exactly the same. But I think that sounds negative. ちょっとね、ネガティブ。Echo sounds like you're taking action and being positive. But anyway, Terumi, shall we hear it in action? はい、お願いします。So, what was your main learning from the management training?
Well, I learned that listening is possibly the most important skill a manager can have. VJ? Listening is important, yes. But also, finding the time to spend time with your reports is key too. Well, obviously, if I was listening, I would be spending time with them. Very true. Very true. And also, a great leader is a servant leader. That phrase really stuck out to me. A servant leader is a great leader. You've just repeated what VJ said there, Ruben. Never mind. Good insight, both of you. VJ, anything you took away from the session? You seem to be sending emails a lot during the meetings. Were you listening? I was multitasking, but I just want to echo what Ruben and VJ said. Listening to and spending time with colleagues is key to being a great leader. That is so true, VJ. Thanks for sharing. I'm glad you found the session so rewarding. Oh, I did. Very rewarding. So it sounds like BJ just repeated. No. Like I said earlier, he didn't repeat, he echoed. And it's a skill. 繰り返したのではなく、エコーしたと。How do you translate this in Japanese? 同じ意見を表明したということなのかな、まあ日本語に訳さなくていいか。Yeah, well, would it be? I'm trying to think of a good way of saying Japanese. I almost want to say it's like Hokkyo. No, not Hokkyo. Hojo. No. 強調した Kyochoshita, maybe? Because, like, imagine if he had just said, just to repeat what VJ and Ruben have said, that would sound, lazy. It would sound terrible. But echoing actually sounds elegant, positive, and powerful. ああ、そういうことね。もうでも言葉の持つイメージが違うのね。リピートって使ってしまうと、ちょっと何も考えてないような、lazy、怠慢なようなニュアンスだけれども、echoing っていうと、ポジティブだし、エレガントでパワフル。こう主体的に自分もそう思うといったような、そんなニュアンス、ポジティブなイメージが加わるのね。I see. Interestingly, on another level, if BJ had said something like, I agree with VJ and Ruben, again, this doesn't sound quite as positive as to echo. When you agree, you sound like a passive person. へえ、BJ がもし I agree with という言い方でもそれでもちょっと受け身なような印象になってしまうんですね。It's their opinion and, BJ is just reacting. But when you echo, it sounds active. They have an opinion, but so do you. And it just happens by coincidence that they are exactly the same. はい。だけれども、リピートでもなく、agree with でもなく、echo したときには、能動的なアクティブな印象になると、自分も意見があります。彼らにもあって、自分にも意見がもちろんあって、たまたま同じだけだったというだけなんですよ、という、そんなポジティブな印象になるっていうのが、この echo という動詞なのね。You're adding to it, you're supporting their opinion. その彼らの先に出された意見にちょっと価値を加えるというか、その意見を支える、サポートする、そういった印象になるということですね。Okay. でも BJ, so how is this a sequel to Team Japan's Here? Well, Terumi, sometimes in a long meeting, you've said Team Japan is here at the beginning. Maybe it's a good idea to remind everyone that you are still there. はい。長いミーティングなんかでは、一番最初に Team Japan's Here っていうのがね、自分の存在感を示すっていうのが大事だということは、もう昔お話ししましたけれども、長いミーティングになりますと、ちょっとまた後ろの方でね、もう一回自分ここにいますよと再度存在感を示すということが大事になってくるでしょう。So even if you're not really listening, just find the right time to echo an opinion. So maybe Wazako says, oh, this idea is very exciting for the Japanese market. BJ can just jump in and say, yes. Just to echo what Wazako is saying, this idea is very exciting for us in the Japanese market. なるほどね。後半の方でも会議で BJ はもう全然違う仕事をしていた時でも急にジャンプインすることができるわけだ。例えばその直前にわざこさんが、このアイディア
日本市場にとってはすごくいいですね。エキサイティングですねって言ったら、BJ それまでは聞いてなかったとしても、一個手前の文章、誰かがわざこさんが言った発言に乗っかって、just to echo Wazako。just to echo what Wazako said っていうのを加えて、私たちにとって、この、日本市場にとって、このアイディア素晴らしいですね。なんて言えば、さも聞いていたかのような、BJ も同じことをずっと思っていたかのような印象を与えることができるという、そういう裏技。そういう意味で Team Japan's Here の続きだということなわけね。And just note, you can't just repeat exactly what the other person said, but we're going to show you how to do that in the steps. あ、なんだ、BJ なんか、ただ繰り返しているだけのようにも聞こえてたけど、そういうわけじゃないのね。You can't just repeat it. Yeah. その just to echo っていう前置きをつけさえすれば、その後は前の人の意見をそのまま繰り返せばいいのかな、どうなのかなって私も思ってたんですけども、そういうわけではないということで、そのコツを見ていきましょう。So tell me, let's look at the steps. はい。Okay, you can use this urawaza in a number of different situations. この裏技はいろいろなシチュエーションで使うことができますと。You know, first one, like we said, to show that you're there. はい。まずは自分の存在感を示す。ここにいますよということをみんなに伝えること。Especially if you've forgotten or you didn't take the chance to say Team Japan is here, it's a good opportunity to later on get in the conversation. なるほど。一番最初に Team Japan's here というように、私ここにいますよと存在感を示すのを忘れてしまったりだとか、うまいこと言えなかった時には、後になって、そうやってうまいことジャンプインする時に使えますと。Maybe you haven't been paying attention. これ And you need to は、cover yourself, cover your. はい、これは、よくあるシチュエーションなんじゃないでしょうか。もう長い会議だからもうほとんど聞いてなかったと。でね、何喋ってるかとか、どんな議題かとかもよくわからなかったから、ちょっと自分をカバーしなきゃいけない。そんな時に、cover your する時ですね。cover your って日本語でどうやって訳そうかな。体勢を立て直すみたいなこと？ Yeah. お尻を拭く。はい。自己防衛だとか、メンツを保つ時なんかに使えますね。And maybe another situation is like sometimes you're asked a question or asked for an opinion, and actually you don't really have what you don't care. はい。三つ目のシチュエーションとしては、意見を求められるけれども、特に意見がなかったりだとか、何かね、外資系企業では意見を持てとは言われるんだけども、ぶっちゃけどっちでもいいよなんて思う時なんかには使えると。Yeah, it's rather than saying, honestly, I don't care, whatever. You can't say that. So you just agree with someone. もう I don't care とか、ぶっちゃけどうでもいいんだけどって思ってても、それを口に出すことはちょっと避けた方がいいので、誰かに同意しましょうと。そんな時にね、リピートするのではなく、エコーという言葉を使えば、ポジティブに聞こえますと。So step one, you're in one of these situations. You've heard an opinion that you want to echo, either directly before you're speaking or sometime previously in the conversation. はい、ステップ1としては、自分が言おうとしていた意見が、直前か、それよりもちょっと前かにすでに出ていた時。If it's one person's opinion, say, just to echo what name said. Just to echo what producer Ruben said. Just to echo what Wazako said. はい。その人の意見を繰り返す前にこう言いましょう。Just to echo what BJ said. BJ が今言ったことをエコーしますけれども、という前置きをつけるということですね。Now, if it's a general opinion or many people have said something similar, say, just to echo what has been said. なるほど。Just to echo what has been said. はい。それが、先ほどのは、特定の誰かが言ったときに、BJ が言った通り、BJ が言ったことをエコーしますが、という例でしたけれども、特定の誰かではなくて、全体的な意見だったり、複数の意見だったときは、just to echo what has been said. 誰が言ったとはもう言わずに、もう言われたことにエコーしますけれどと、そういった言い方をしましょう。Step 2, repeat the opinion, but make the following changes. So you do repeat, but you have to make a couple of changes. はい、ステップ2としては先ほどの前置きの後に、
その意見を繰り返すんだけれども、ちょっと変化を加えます。So step 3, in the opinion you are echoing, use emphasis, use pauses to really add weight to the key verb or adjective in the opinion. はい、ステップ3としては、意見を繰り返すんだけれども、そのままではなくって、ちょっとある部分を強調しましょう。もうキーとなる動詞だとか、前後とかに間を設けて、ちょっと言い方を変えて、強調するように言うと。具体的にはどうやるんですか、BJ? So if the opinion is the sky is blue, もし意見が、The sky is blue, 空は青いということであれば、the echo would be the sky is blue. なるほどね。The sky is blue. 空は青いよね。というように、ちょっと、言いたいことを強調する言い方に変えましょう。Yeah, just to echo what Terumi said, the sky is blue. てるみさんが言ったことにエコーしますけれども、いや、ほんとそうですよね。空は青いですよね。と、そういったニュアンスになるわけですね。The sky is blue. と。And one way to do this with verbs is to add the emphatic do. The emphatic do. はは、動詞を強調するのに do. What's emphatic? 強調させるための do ね。Yeah. はいはいはい。I like なんとかを I do like って言ったりするやつですね。Just to echo what everyone's saying on YouTube, Japanese people do like sushi. みんなが YouTube で言ってることをエコーしますけれども、日本人は本当にお寿司好きですよね。日本人寿司好きだわって言った時に、The Japanese people like sushi じゃなくて do like sushi っていうような表現をするとね、強調後部になりますね。強調しているっていう文章になりますね。And obviously that works as a verb. So if it's like, let's give it a gaishike context. The forecast looks promising. The forecast does look promising. はい。外資系の文脈で言うと、この予測は確かなものに見えるっていうのを強調するときには The forecast does look promising. BJ does drink a lot とかね。BJ drinks. BJ does drink a lot of alcohol. Yeah. It does cause him problems in his relationship with his wife. Yeah. Step どうなんでしょうか。 Step 4. はい。If possible, though, yes, you are echoing, but try to add a small personal note of some kind at the end. ステップ4としましては、これはできればということですけれども、パーソナルノート、個人的な意見をちょっと加えてみましょう。Yeah, and this makes it sound a little less like you are just simply doing a copy paste. はい、これをすることによって、ただコピペしているのではないよと、それ以上に何か add value しましたよというような印象になります。Yeah, like going back to that previous example, just to echo what has been said, the forecast does look promising, fingers crossed. おー、なるほどね。ちょっとすでに言われたことをエコーしますけれども、予測はかなり希望にあふれたものに見えます。Fingers crossed. Fingers crossed. Good luck みたいなことかな。Yeah, hopefully. Yeah. となるといいですね。みたいな感じで、ちょっと本当に自分がそこに意見がある、自分の感情も乗っかっているよというようなフレーズを加えてみると、さらに自分の意見であるかのように聞こえるでしょう。Yeah, Japanese people do like sushi. Sashimi too. 日本人は本当に寿司好きですよね。あとお刺身もね。なんて自分の意見をちょっと加えてみましょう。Yeah. Shall we practice? はい、お願いします。So, to recreate the atmosphere of a conference call where you are not listening, we're going to ask you to take out your earphones. Producer and Ruben will have a small conversation about a topic, and at a certain point, Producer Ruben is going to signal for you to come back in with one sentence to go. You are going to have to give an opinion on the topic. あらまあんまり聞いていない会議を再現するために私は今からイヤホンを外さなければいけなくって、んで急に会議に戻ってこいと自分が意見を言わなきゃいけなくなった場面を想定します。で、ちょっとしかその前の
ね、多分センテンスは聞けないんだけれども、会議に関する、トピックに関する意見を私は言うわけね。エコーを使ってね。Okay? The first topic, Terumi, is line stamps. Please remove your earphones. なんかすごい怖いんだけど、何も聞こえなくなっちゃうよ、これ。はい。So, Ruben, the line stamps are still selling well. What should we do for the next step? Well, we've got some good feedback from other people. What have you been hearing? Oh, I don't know. I think maybe we should do animated ones again. What do you think? Yep. How about Japanese phrases rather than English? Yeah, maybe. Terumi, how about you? What do you think we should do for our new line stamps? Oh, just to echo what BJ said, maybe Japanese phrases are good for line stamps. Great. Thank you for that. うまくいった? Yeah, good. You covered yourself very well. I can't remember exactly what I said, but what you could have said, I think you changed it too much, perhaps, potentially. More than you had to. You could say, just to echo what BJ said, for the next line stamps, how about Japanese phrases? Oh, no, I do think, yeah, it was fine. Sorry, I'm confusing. It was fine. Shall we try another one? はい。ちょっと変えてしまいすぎた。ちょっと私も変えすぎちゃったかもしれないということで、ちょっともう一個トライしましょう。Okay. はい、これ。This time the topic is Japanese summer. ジャパニーズサマー、日本の夏がテーマでございます。はい。Summer's nearly here. Summer, reggae, rainbow. It's great. Ruben, question. What are the best beaches, Kanagawa or Chiba? I mean, there's a lot of options, but I live in Kanagawa, so I'd have to say Enoshima, maybe? But nothing really beats Okinawa, though. Yeah, well, Terumi, what do you think? Just to echo what BJ said, nothing really beats Okinawa, though. Okinawa is great. Yeah, I guess it's a bit over my Okinawa budget, is. But... Okay. Excellent. やったー今はね、ちゃんと BJ が何言おったか完璧にコピーしようとした。But I think maybe the emphasis, don't forget the emphasis. So just to echo what BJ said, nothing beats Okinawa. Maybe you could have hit the nothing harder. そうだったか。Just to echo what BJ said, nothing beats Okinawa. Exactly. Nothing really beats Okinawa. But I did like the personal note at the end. The personal note was 個人 excellent. 的な、ね、意見をちょっとつけときましたよ。Okinawa is great って。And just for your information there, we were discussing beaches. そうなんだ。沖縄じゃない、日本の夏について話すって言ってたけれども、ビーチについて喋ってたわけね。はい。もうそれ知らなかったけれども、とりあえず BJ が言ったことをエコーすることで、この場を乗り切りました。Okay, here goes the next one. はい。We are talking about the future of the podcast. Please remove your earphones. Ruben, do you think Terumi will ever do her YouTube channel? Yeah, I don't know. It was her New Year's resolution. Her New Year's resolution 2020. Yeah, it's almost 18 months late now. Oh, what? So what you're saying is she's lazy, Ruben? Hey, no, not lazy, but maybe she's just easily distracted. Oh, well, here she is. Terumi, what's your opinion? Just to echo what Ruben just said, she is not lazy. She's just easily distracted. Okay. Perfect. Really good. Yeah. And yeah. I even don't know who are you talking about. We're talking about why haven't you done your YouTube channel? 私のことだった You said you are talking about the future of our podcast, and why are you talking about my YouTube? Well, because that's what we think the future will be. Sorry, Terumi. Sorry, listeners. We weren't really calling Terumi lazy and easily distracted. We were just having fun. I think that's quite true. So 全然否定するつもりないですし、気づいたらね、誰のことかわからないけど、
何も考えずに繰り返してたら、自分のことをディスってたっていうのがちょっと面白かったですけどね。Yeah. でもちょっと YouTube はね、まだ諦めてないですから。I haven't given up yet. I still have the ambition. Excellent. Stretch goals. Stretch goals. はい。頑張りますよ。This is a great phrase to learn, Tenemi. It's a useful urawaza, but also just a good word, a good high-level verb to know. いや、ちょっと今日のフレーズはね、エコーってやっぱ動詞で使ったことが私もなかったので、まだちょっと慣れないんですけれども、かなりハイレベルな洗練された印象を与えることができるフレーズですね。I think when you know about the word echo, repeat just seems so...I don't know, standard, so unprofessional in comparison. エコーと比べてしまうと、リピートっていうのは、まあ、すごく普通の表現だし、あまりプロフェッショナルな響きがしないということで、まあ、このエコーというのは動詞で、フレーズとして覚えておくのもいいし、会社で裏技としてこのフレーズを使うこともできるということで。And obviously, have it in your back pocket.But the example we used with Terumi was funny, but try not to be in that example. Try not to be in that scenario, where you don't know what's going on. はい。これをバックポケットに入れておくのも大事ですし、先ほどね、私が全く会議を聞いてなくて、途中で、全く同意するつもりのなかった意見に同意をしてしまうっていうようなことがありましたけれども、まあ、そのようなことにはならないように気をつけましょうね。And for me, I really see this as an urawaza. When you don't really care, there's so many little details. You can't be interested in everything, and sometimes you're not that invested in the conversation. But like we said, you can't say I don't care. So just give an opinion. Just echo an opinion. まあね、いろいろな会議とかいろいろな決め事、細かいことがあるときには全部フォローできてないかもしれないし、ぶっちゃけどれでもいいしっていうふうに思ってしまうことは多々あると思います。だけど、ね、I don't care どうでもいいってね、仕事場で言うわけにはいかないので、just to echo BJ というように、BJ といったことにエコーしますと言えばポジティブな印象に変えられるので、ネガティブな I don't care っていうのではなく、just to echo what 誰々 said といった表現を使ってみましょう。Yeah. And on that note, thank you very much for another episode of 外資系裏技英語. We will see you next week. はい、今週も外資系裏技英語を聞いてくださった皆さんどうもありがとうございました。ぜひエコーを使ってみてください。どうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。バイバイ。Bye. I'm echoing. Bye. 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 Do you enjoy our podcast and want to hear some more? If so, please join our fan club, the Urawaza Executive Lounge. 外資系裏技英語を楽しみくださっている皆さん、そしてなんならもっと聞きたいと思ってくださる方いらっしゃいましたら、ぜひ番組ファンクラブ裏技 Executive Lounge に参加しませんか？ If you become a member, you will get access to bonus content, worksheets for every episode, several extra podcasts per month, and you can also join our online events. All this for just a few hundred yen per month. エピソードメモ欄にある Patreon のリンク先から登録できます。外資系裏技英語へのサポート、ぜひよろしくお願いいたします。